Tagi d tadwilt tamezwarut si gar rebɛa yettemsetbaɛen ɣef usentel iwumi semmaɣ Iɛdawen i nettqabal. Nekk ttekleɣ dakken wid merra yellan dagi i yefkan tudert-nsen i Yasuɛ, rran-d s lexbar belli nettqabal iɛdawen. Axaṭer d taswiɛt iweɛren mliḥ mi ara tesɛuḍ iɛdawen iǧehden yerna iqeddcen myal-inek, meɛna kečč ur d-terriḍ ara s lexbar belli tesɛiḍ iɛdawen-agi. Iɛdawen-agi i nettqabal mačči d imdanen n tecriḥt akked idammen, lameɛna nutni d timmad n ṛṛuḥ ur nezmir ara ad nwali. Asentel-agi ara nesqerdec di tedwilt-agi yeɛna leḥwayeǧ ur nezmir ara ad nefreẓ s tnilwin neɣ s les sens-nneɣ. Tira Iqedsen ttmeslayent-d ɣef leḥwayeǧ ur twala ara tiṭ, imi ur yesli ara umeẓẓuɣ, ur d-nɛedda ara di lbal n umdan. D leḥwayeǧ ur d-nettban ara, yerna n ṛṛuḥ. Leḥwayeǧ-agi iɣef ara d-nemmeslay zemrent kan ad ttwafehment si Tira Iqedsen. Ur nezmir ara yakk ad nettkel ɣef tektabin nniḍen. Ttwaliɣ belli aṭas n yimdanen i yettxemmimen belli leḥwayeǧ i nettwali, i nettennal, iwumi nsell, i nɛerreḍ, d nutenti i iṣeḥḥan s tidet. Di tidet, s ṭul n yiseggasen, ifelsufen wwḍen-d ɣer tegrayt belli mačči d tigi i iṣeḥḥan s tidet. Leḥwayeǧ-agi ur ttdumunt ara yerna fennunt, yerna s umata xeddɛent. Ur tezmireḍ ad tettekleḍ ɣef tnilwin neɣ ɣef les sens-inek. Yessewham amek ifelsufen yemxalafen wwḍen-d ɣer tegrayt-agi s ṭul n yiseggasen. D ayagi swaswa i d-qqarent Tira Iqedsen. Bulus yenna-d, leḥwayeǧ i nettwali fennunt. Ma d tid ur nettwali ara, ttdumunt i lebda. S imeslayen nniḍen, leḥwayeǧ i nezmer ad nennal, d tid ifennun. Leḥwayeǧ-agi d azgen n tidet. Nutenti ur ttdumunt ara. Lameɛna leḥwayeǧ n ṛṛuḥ ur nezmir ara ad nwali, ur d-nettaṭṭaf ara s tnilwin-nneɣ, d nutenti i d leḥwayeǧ i iṣeḥḥan s tidet, ayerna i yettdumun. Ihi, mi ara nesqerdec asentel yecban wagi, ilaq-aɣ ad nezwir qbel ad nqeɛɛed ixemmimen-nneɣ, u ad nini i yiman-nneɣ, ur xeddmeɣ ara tilisa i yiman-iw s leḥwayeǧ-nni zemreɣ ad nnaleɣ yerna ad waliɣ, ad sleɣ yerna ad ɛerḍeɣ. Lameɛna tura, ad lliɣ ul-iw akked wallaɣ-iw i ubeggen-nni i yi-d-yettunefken si Tira Iqedsen, s ttawil n Ṛṛuḥ Iqedsen, ɣef leḥwayeǧ n ṛṛuḥ ur zmireɣ ara ad waliɣ. Bulus yeẓẓul ɣef imasiḥiyen n Afasus, iwakken Illu ad sen-d-yefk ṛṛuḥ n lekyasa akked ubeggen di tmusni-ines netta. Ula d nekk ad ẓẓalleɣ ayagi fell-aneɣ nekni, iwakken ad ɣ-d-yefk Yillu, ma kan neldi ulawen-nneɣ i wawal-is, ṛṛuḥ n lekyasa akked ubeggen. Axaṭer la nesqerdic leḥwayeǧ kan i nezmer ad nissin s ttawil n ubeggen. Di tidet, ayen akka ara d-nesqerdec tura, yeɛna snat n tgeldiwin. Snat n tgeldiwin yettemxaṣamen, i yellan di ṭṭrad ta myal ta. Mačči d tigeldiwin am tid n ddunit, di lemtel am Briṭanya, neɣ la Suède, neɣ timura nniḍen. Lameɛna d tigeldiwin n ṛṛuḥ ur nezmir ara ad nwali. Yiwet d tagelda n Yillu, ma d tayeḍ d tagelda n Cciṭan. Bɣiɣ ad d-bduɣ s tɣuri n Linǧil n Matta ixef 12, tiseddarin 26 akked 28. Yasuɛ ttahmen-t Ifarisiyen d akken yessufuɣ yir lerwaḥ, axaṭer yeddukel akked uqerru n ccwaṭen iwumi qqaren Baɛal Zabul. Dɣa netta yessefhem-asen-d belli ayagi ur t-iqebbel ara leɛqel, yerna ur yezmir ara ad yili d tidet. Makken i sen-d-yessefham ayagi, yenna-yasen-d snat n leḥwayeǧ. Tamezwarut di tseddart 26. Ma yella Cciṭan yessufuɣ Cciṭan, yefreq d yiman-is, amek ihi ara tdum tgelda-s? Daymi Cciṭan yesɛa tagelda, am akka i t-id-yenna Yasuɛ s yiman-is. Ttwaliɣ belli aṭas n imasiḥiyen iwumi yewɛer ad fehmen ayagi, lameɛna dagi yettwanna-d s wudem ibanen. Sakin, snat n tseddarin mbeɛd, Yasuɛ yenna-d, Lameɛna ma s Ṛṛuḥ n Yillu i ssufuɣeɣ leǧnun, ihi tagelda n Yillu tusa-d ɣur-wen. D tagi ihi i d tagelda-nni nniḍen, d tagelda n Yillu. Ihi llant snat n tgeldiwin n ṛṛuḥ ur nezmir ara ad nwali. Tagelda n Yillu akked tgelda n Cciṭan. Yerna Yasuɛ dagi ibeggen-d d akken tella lḥaǧa mexṣuṣen di leqdic-ines, d akken ad d-isbeggen snat n tgeldiwin-agi s usufeɣ n yir lerwaḥ, s tezmert-is akked udabu-is. Ccwaṭen, yellan d timmad n ṛṛuḥ ur nezmir ara ad nwali, ttmettilen tagelda n Cciṭan. Ma yella d Yasuɛ akked iqeddacen-is merra i iḍefren leqdic-ines, ttmettilen tagelda n Yillu. Yerna deg usufeɣ-agi n ccwaṭen, amxaṣam-nni yellan gar tgelda n Yillu akked tgelda n Cciṭan yettban-d ɛinani yerna nezmer ad t-nwali. Yerna imi Yasuɛ akked iqeddacen-ines zemren ad ssuffɣen ccwaṭen, ayagi d ttbut yettqenniɛen belli tagelda n Yillu teǧhed akteṛ n tgelda n Cciṭan. Yerna nekk umneɣ belli ɣef wayagi swaswa i yekreh Cciṭan, yerna yettili d aḥebbas i leqdic n userreḥ. Axaṭer leqdic-agi isbeggin-d leḥwayeǧ-nni i yebɣa netta ad yeffer, yerna ittbeggin-d daɣen belli tagelda n Yasuɛ teǧhed akteṛ n tgelda-ines. Tura bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ di tedwilt-agi ɣef ṭṭbiɛa d wamek i tebna tgelda n Cciṭan. Ad nruḥ ɣer Ifasusiyen 6, taṣeddart tis 12, i yellan ɛla ḥsab-inu d taṣeddart tagejdant i d-yesbegginen tidet-agi. Yerna bɣiɣ ad ken-id-smektiɣ tikkelt nniḍen d akken tura la d-nettmeslay ɣef leḥwayeǧ ur tezmirem ara ad d-teṭṭfem s tnilwin neɣ s les sens-nwen. Nekk ad d-ɣreɣ tura si tsuqilt iwumi qqaren New King James, lameɛna ad d-ɣreɣ si tsuqilt-nni tatrart neɣ modernisée. Ifasusiyen 6:12. Axaṭer amennuɣ-nneɣ mačči d tecriḥt akked idammen, lameɛna akked sselṭnat, akked tzemmar, akked sslaṭen n ddunit n ṭṭlam, akked lerwaḥ, lerwaḥ imcumen yellan deg yigenwan. Yerna awal-agi n imukan i rran yimsuqlen gar snat tacciwin di tneglizit, ttwaliɣ ilaq ad sxedmen deg umkan-is igenwan. Sliɣ yiwet n tikkelt i yiwen yenna-d dakken taṣeddart-agi aṭas n tmezdayin ur tt-nefriq ara akken ilaq. Nutni akkagi i tt-id-qqaren, axaṭer amennuɣ-nneɣ mbeɛd tineqqiṭ. Mačči akkagi i tebɣa ad d-tini tṣeddart-agi. Bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ tasuqilt n tṣeddart-agi i ttwaliɣ tṣeḥḥa. Nekk lemdeɣ legrek seg wasmi sɛiɣ 10 n yiseggasen, yerna zemreɣ ad tt-sseɣreɣ ula di tesdawit. Mačči d zzux i bɣiɣ ad zuxxeɣ, lameɛna ayen akka i wen-d-nniɣ ad iyi-yefk lḥeqq. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ belli sɛiɣ lḥeqq, lameɛna zemreɣ ad d-fkeɣ tikti-w. Nekk bɣiɣ ad d-kkseɣ tafyirt tamezwarut si tsuqilt-agi i d-yeqqaren belli amennuɣ-nneɣ, neɣ notre lutte, mačči myal timmad i yesɛan lǧetta. Tteswira-agi tedder. Yesɛa mliḥ azal ad nefhem d akken mačči d imdanen i d wi nettnaɣ. Ma yella ur nefhim ara tidet-agi, ad nili d wid yettnaɣen s wallen iɣummen. Nekni nettnaɣ akk d timmad, lameɛna d timmad n ṛṛuḥ ur nesɛi ara lǧetta. Ad nkemmel. Axaṭer amennuɣ-nneɣ, bɣiɣ ad d-beggneɣ tikkelt nniḍen belli d amennuɣ iǧehden mliḥ. Yerna ttwaliɣ si gar leṣnaf merra n imenɣi deg waddal, d amennuɣ neɣ d la lutte yakk i iweɛren. D amdan ad yili deg umennuɣ neɣ di la lutte akked umdan nniḍen. Daymi ur yeḍlim ara Bulus imi yessexdem tafyirt-agi i wakken ad d-yewṣef ṭṭrad-nneɣ myal tagelda n Cciṭan, axaṭer d ṭṭrad yennekmalen. Axaṭer amennuɣ-nneɣ mačči myal timmad yesɛan lǧetta, tura ad d-ɣreɣ si tsuqilt-nni nniḍen, lameɛna myal sselṭnat i yesɛan iḥricen akked yiswiren n udabu i yemxallafen, myal tizemmar i yetḥekkimen n ddunit-agi n ṭṭlam, daɣen myal lerwaḥ imcumen yellan deg yigenwan. Ayen i bɣiɣ ad wen-t-id-sfehmeɣ d akken tagelda n Cciṭan ur texrib ara, lameɛna d tagelda iqeɛden yerna yesɛan nniḍam mliḥ, yerna ayagi mačči sɣur-s i d-yekka. Axaṭer netta yella am akken i ttwaliɣ yerna akka ciṭuḥ ad d-naweḍ ɣur-s, d yiwen seg gar iqerra ɣef lmalayek, yerna yella d imḍebber ɣef waṭas n lmalayek. Ɣef wayagi i s-yefka Yillu tukci-agi n nniḍam akked uqeɛɛed. Dɣa mi akken i iɣewweɣ ɣef Yillu yerna yewwi lmalayek yid-s, yewwi kan akken nniḍam-nni yid-s, meɛna yessexdem-it mgal Illu. Ihi ḥader ad tɣilem belli tagelda n Cciṭan d tagelda yerwin. Am akken d-nniɣ, mačči sɣur-s i d-yekka wayagi, lameɛna sɣur Illu. Lameɛna ilaq-aɣ ad d-nerr s lexbar belli netta mačči d ungif. Netta yeḥrec mliḥ, yeǧhed, yerna d amcum i yella. Yyaw ihi tura, nruḥet s lemɣawla ɣer tsuqilt-nni i ttwaliɣ belli tṣeḥḥa, tin akken ideg i d-neɣra taṣeddart-nni. Tasuqilt-agi tenna-d myal leḥkem. Sxedmeɣ awal-agi axaṭer di Legrak akkagi i yura. Mačči leḥkem am akken i t-id-suqlen waṭas, meɛna leḥkem. Yella yiwen akka n yeswir n udabu di ṛṛuḥ, di tgelda n Cciṭan, i yellan d aswir n leḥkem. Dɣa ddaw lḥukam-agi imezwura, llan lḥukam imecṭaḥ i yesɛan iḥricen n udabu yemxallafen. Seddaw wigi daɣen, llan lḥukam nniḍen i yesɛan iḥricen n udabu d imecṭaḥ. Daymi mkul lḥakem yesɛa aḥric n udabu ameqqran. Seddaw wigi llan lḥukam d imecṭaḥ i yesɛan iḥricen n udabu d imecṭaḥ i sen-d-yusan deg umezwaru-nni. Seddaw wigi daɣen, llan lḥukam imecṭaḥ i yesɛan iḥricen imecṭaḥ n udabu. Yelha, tagi d tteswira tamezwarut. Di kra kan n lweqt, mi ara nɛeddit ɣer Lɛehd Aqdim, ad wen-d-iniɣ swaswa amek i yetteddu wayagi. Sakin yenna-d: myal sslaṭen n ddunit n ṭṭlam. Nekk beddemma i d-xtareɣ awal-agi sslaṭen, axaṭer d awal n Cciṭan. Illu werǧin ad yesselṭen fell-ak. Anda ara d-temlileḍ aselṭen, ḥṣu belli d Cciṭan, yerna lebɣi-s, lmeqsud akked yiswi-ines, d akken ad yaweḍ ɣer teswiɛt anda ara yizmir ad yesselṭen ɣef ddunit merra. Ttawil swayes ara yesselṭen ɣef ddunit d ṭṭlam. Teẓram, tagelda n Yillu d tagelda n tafat, ma d tin n Cciṭan d tagelda n ṭṭlam. Wid yellan di tgelda n Yillu ẓran ɣef anwi i qeddcen, yerna ẓran akken ilaq d acu i xeddmen. Ma d wid yellan di tgelda n Cciṭan, lqawiya deg-sen ur ẓrin ara ɣef anwi i qeddcen, yerna ur ẓrin ara ula d acu i xeddmen. Sakin tafyirt tis tlata teqqar-d: akked lerwaḥ imcumen yellan deg yigenwan. Nutni amzun d lɛesker n timmad n ṛṛuḥ, d imcumen, ǧehden, d iɣewwaɣen, yerna llan deg umkan iwumi qqaren igenwan. Tella akka yiwet n lɛadda yettwaqeblen di tmezdayt, d akken Cciṭan di ǧahennam i yella. Aṭas i yettwalin akkagi. Ar ɣur-i yelha a lukan iṣeḥḥa wayagi, lameɛna ur iṣeḥḥa ara. Yerna ulac yakk di tira ayen ara ɣ-iḍemnen belli ayagi iṣeḥḥa. Ad d-nuɣal ɣer wayagi di kra kan n lweqt. Ma d tura, iyyaw ad nruḥet ad d-nwalit amek i d-tettwaxleq tgelda-agi n Cciṭan. Bɣiɣ ad nruḥet ɣer Icɛaya ixef 14, ad nɣer dinna kra n tseddarin. Tiseddarin-agi ttmeslayent-d ɣef timmad iwumi qqaren mmi-s n lefjer. Awal-agi yusa-d si tlaṭinit, lmeɛna-ines ayen i d-yettaken yerna ittcruruq-d d tafat. Awal-agi s tɛebranit lmeɛna-ines itri n ṣṣbeḥ. Meɛna ay akken yebɣu yili yisem i s-nefka, lameɛna timmad-agi d tin yettceɛciɛen, yettcruruqen, yettwaɛeḍmen. Yerna nekk umneɣ belli yella d ayen iwumi qqaren lḥakem n lmalayek. Tura awal-agi yusa-d si Legrak, ur ttxemmimet ara ɣef wayagi, lmeɛna-s leḥkem. Daymi lḥakem ɣef lmalayek d netta i yesseddayen lmalayek nniḍen. D awal-agi daɣen i yettwasxedmen i umḍebber ɣef iqeddacen. Lmeɛna-s d imḍebber i yesseddayen iqeddacen nniḍen. Ihi dagi nesɛa tteswira ɣef yiwen si gar lḥekkam n lmalayek igejdanen di lɛesker n Yillu n igenwan. Isem-is mmi-s n lefjer, yettusemma akkagi axaṭer yeččur d tamannagt, yerna yecbeḥ mliḥ. Lameɛna, yexdem lɣelṭa yesseḥzanen. Yuɣal d aɣewwaɣ zdat win t-id-ixelqen, yerna inuda ad yeɛdel iman-is ɣer Yillu. D ayen ifazen imi nesɛa snat n tteswirat, Cciṭan di tama, Yasuɛ si tama nniḍen. Cciṭan yettwaxleq-d d taxelqit ur yeɛdilen ara akked Yillu, meɛna netta yebɣa ad yeɛdel akked Yillu, dɣa yeɣli. Ma d Yasuɛ, yettwanna-d fell-as deg Filibiyen ixef wis 2, ur yeḥsib ara aɛdal i yeɛdel akked Yillu d ayen ideg ara yeṭṭef. Ɣas akken ayagi d lḥeqq-is, lameɛna yessanez iman-is, dɣa imiren Illu yessaɛli-t. Icɛaya 14 taṣeddart 12 d asawen. Amek akka teɣliḍ-d seg igenni, ay itri mmi-s n lefjer? Tbenṭaḥeḍ-d ɣer lqaɛa a win yerran ddaw uḍar-is leǧnas. Tura ad nwali d acu i t-ideggren i wakken ad iɣewweɣ ɣef Yillu. Sakin di tseddarin-agi i d-itteddun ad naf xemsa-nni n leḥwayeǧ i yebɣa ad yexdem. Ad nwali dagi lebɣi n txelqit i d-yekkren mgal lebɣi n Yillu axellaq. Teẓram d acu-t wayagi? D aɣewweɣ. Kečč teqqareḍ deg wul-ik, mmektit-d belli Illu iẓer d acu neqqar deg wulawen-nneɣ. Kečč teqqareḍ deg wul-ik, ad aliɣ s igenwan, ad saliɣ akersiw n leḥkem nnig n yitran n Yillu, ad qqimeɣ ɣef udrar n temlilit di tqernit n umalu, ad aliɣ ɣer tqucac n usigna, ad aliɣ ɣer tqucac n usigna, ad cbuɣ win ɛlayen. Win ɛlayen d Illu anezmar. Awal-agi lmeɛna-ines daɣen ad uɣaleɣ ad iɛdileɣ akked Yillu. Ihi lebɣi n Cciṭan d akken ad yerfed iman-is alamma yewweḍ ad yeɛdil akked Yillu. Ixemmem ɣer wayagi axaṭer yella d ukyis mliḥ, yecbeḥ mliḥ, yerna yeččur d tamannagt, dɣa yenna deg iman-is zemreɣ ad iliɣ d Illu. Ayen i ttwaliɣ nekki yerna ayagi d tikti-inu kan, d akken d netta i ideggren lmuluk-nni i yellan seddaw-as, i wakken ad ɣewwɣen. Yerna nekk ttxayaleɣ-d belli akkagi i teḍra deg igenwan, yerna am akken teẓram, kullec deg igenwan i d-yebda. Ɣas ur tuminem ara akka i tella. Ttxayaleɣ-t-id iruḥ ɣer lmalayek-nni yellan seddaw-as, yenna-yasen, teẓram tesɛam aṭas n tukciwin. Tesɛam tukciwin ifazen. Illu ur yefki ara azal i wayen akka merra i tesɛam. Meɛna teẓram lukan ad uɣaleɣ deg umkan-is, ad awen-fkeɣ merra imukan-nni i tuklalem. Mbeɛd ayagi, ciṭuḥ ciṭuḥ, ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ belli akkagi teḍra swaswa, nekk ttxayaleɣ-d kan. Yessaweḍ ad yessekcem ccek i yiwen ɣef tlata n lmalayek, ɣef Yillu. Dɣa akkagi, yewwi-ten yid-s deg uɣewweɣ-ines akked uɣelluy-ines. Daymi Illu yenna-yas, lameɛna tettwaḍeggaḍ ɣer laxert, ɣer tesraft lqayen. Yyaw daɣen ad nwalit d acu i d-yenna Ḥizqyal deg ixef 28, u ad nwalit tteswira nniḍen ɣef timmad-agi ifazen. Ḥizqyal ixef 28 yesɛa sin n yeḥricen. I sin n yeḥricen-agi d asḥissef yerna d ttebcirat. Amezwaru yettmeslay-d ɣef ugeldun n Ṣur, ma d wis sin ɣef ugellid n Ṣur. Yerna lukan ad teɣrem aḥric-agi s ttfaṣil ayen ur nezmir ad nexdem tura, ad d-tafem belli ageldun n Ṣur d amdan. Yenna-d s wudem ibanen belli d amdan i yella, ɣas akken netta yebɣa ad yuɣal d aṛebbit. Si tama nniḍen, mi ara nɣer ṣṣifat n ugellid-nni n Ṣur, ad aɣ-d-iban akken ilaq belli mačči d amdan i yella. Daymi dagi nesɛa tteswira tamecṭuḥt ɣef wamek i tleḥḥu tgelda n Cciṭan. Yella umdan iḥekmen, yellan d ageldun n Ṣur, lameɛna nnig-s di tudert n ṛṛuḥ ur nettwali ara, yella lḥakem n Cciṭan, yellan d agellid n Ṣur. Lmeɛna-s leḥkem mačči d amdan-nni i iḥekmen i t-isselḥayen, lameɛna d ayen akken yellan di ṛṛuḥ ur nettwali ara i t-isselḥayen. Mi ara twaliḍ akken ilaq tidet-agi, amezruy akked tsertit ad uɣalen ad sɛun lmeɛna yemxallafen yakk. Ttwaliɣ aṭas, aṭas n wid yettewsemman meqqrit deg umezruy, llan d ttawilat kan gar ifassen n Cciṭan, i tesselḥay tezmert ur d-yettbanen ara, i d-yusan si tgelda n Cciṭan i ten-yewwin ad xedmen ayen xedmen. Yyaw tura ad d-nwali ciṭuḥ n wayen i d-yenna wawal n Yillu ɣef umexluq-agi wis sin di Ḥizqyal ixef 28, ad d-nebdu si tseddart 12. Telliḍ twennɛeḍ di kullec, tfehmeḍ yerna tzadeḍ di ccbaḥa. Telliḍ di Ɛidin, leǧnan n Yillu, teččureḍ d iẓra ɣlayen n mkul ṣṣenf: karnalin, tubaz, tiɛeqqcin, biril, uniks, jasb, safir, malakit akked imrud. Yella d amexluq yettfeǧǧiǧen yerna yeččuren d tamannagt. Ddheb swayes i ttwaxedmen imenduyar-ik akked tjewwaqin-ik yettwahegga asmi d-tettwaxelqeḍ. Yella daɣen d amusnaw n lmusiqa. Aṭas n iselmaden n tira i yettamnen d akken Cciṭan, ad d-nini axir mmi-s n lefjer axaṭer dagi ur ibeddel ara isem-is, yella d imḍebber ɣef terbaɛt n ccnawi n leɛbada deg yigenwan. Ttwaliɣ yesɛa azal ad nefhem d akken Cciṭan akka tura yessen aṭas ɣef lmusiqa. Yerna netta yessexdam lmusiqa d yiwen gar ttawilat swayes i yettarez imdanen. Taṣeddart 14, telliḍ d akerrub i yettmecɛalen, afriwen-ik ḍelqen. Ɣef wacu ḍelqen? Ɣef lɛerc n Yillu. Tira Iqedsen sfehment-d dakken yella ukerrub neɣ ikerruben i iḍelqen afriwen-nsen, dlen lɛerc n Yillu, ayaki d amkan n lɛezz d tmannagt. Serseɣ-k ɣef udrar imqeddes n Yillu, tleḥḥuḍ gar yiẓra ireqqen, am akka tettwalim, wagi ur yezmir ara ad yili d amdan. Tikli-k, tikli-k teṣfa seg wasmi d-tettwaxelqeḍ. Yesmekta-t-id Yillu belli yettwaxleq-d. Ur yelli ara d Illu, lameɛna yettwaxleq-d. Tikli-k teṣfa seg wasmi d-tettwaxelqeḍ, armi d asmi d-iban cceṛ deg-k. Nekk d awal aɣewweɣ i ḥemmleɣ ad sxedmeɣ. Armi d asmi tuɣaleḍ d aɣewwaɣ. Sakin ad d-nɣer di tseddart tis 16, seg kter-nni i tketreḍ ttjara, d awal-agi swaswa i yettwasxedmen di lemtul i win d-iḥekkun timucuha. Yenna-d ttjara axaṭer ametjar yettruḥu akka d wakka, yeskanay sselɛa-s yerna yeznuzuy-itt. Lameɛna sxedmen awal-agi wis sin axaṭer win d-iḥekkun timucuha yettruḥu akka d wakka iḥekku-tent. Ɣef wayagi i d-xuyleɣ belli Cciṭan iddawar ittezzi, yerna iqqar i lmuluk-is, teẓram lukan ad iliɣ deg umkan n Yillu, ad wen-geɣ ccan, nekki ad ken-ssaɛliɣ yerna ad awen-fkeɣ adabu-nni i tuklalem s tidet. Wagi d ṛṛay-iw kan nekkini. Ǧǧet-iyi kan ad tt-id-iniɣ akkagi, seg wakken i tḥemmleḍ turart, tiḥila akked txazabiyin, yuɣal wul-ik yeččur d lbaṭel. Tdenbeḍ, dɣa nefḍeɣ-k-id seg udrar n Yillu. Telfeɣ-k-id, ay akerrub i iḍelqen i wafriwen-is si gar yiẓra-nni ireqqen. Gret tamawt ar wawal-agi dɣa. D licara n wacu wawal-agi? D lɛiqab n Yillu ɣef uɣewwaɣ. Tura ad d-naf d acu i ideggren Cciṭan s tidet ɣer wayagi. Mmi-s n lefjer, mazal ur yuɣal ara dagi d Cciṭan. Taṣeddart 17, tetkebbreḍ si ccbaḥa-nni i tcebḥeḍ aṭas. Tesxeṣreḍ, tesxeṣreḍ lefhama-k s ccbaḥa-k. Acu n lḥaǧa i ideggren Cciṭan d tamezwarut? D acu-t ddnub-ines amezwaru i yexdem? D zzux, swaswa. Ilaq-aɣ ad d-nettmektay daymen d akken ddnub amezwaru deg yigenwan i yeḍra, mačči di lqaɛa, mačči d ssekran, mačči d zzna, mačči daɣen d lekteb, lameɛna d zzux. Yerna amnet-iyi mazal-it d wagi akk i yetthuddun yerna i iweɛren aṭas si gar ddnubat merra. Yerna aṭas seg wid i yettruḥun ɣer tmezdayt ur nsekker ara yerna ur zennun ara, ttewɣurrun s sshala s zzux, yerna ur d-rrin ara ula s lexbar s wacḥal i yewɛer wayagi. Tura bɣiɣ ad d-rreɣ i usteqsi i ttaken waṭas n yemdanen i d-yeqqaren, ma yella yettwaḍegger-d Cciṭan seg yigenwan, amek ihi i mazal-it ar tura deg yigenwan? Tiririt teshel mliḥ. Mačči yiwen n yigenni kan i yellan. Igenwan d asegwet. Di tseddart tamezwarut n Tira Iqedsen, igenwan usan-d d asegwet. Di tazwara, Illu yexleq igenwan d asegwet akked lqaɛa d asuf. Yerna di Tira Iqedsen merra igenwan ttwannan-d d asegwet. Ad nwali sin n yiḍrisen. Ikurantiyen tis snat ixef 12, taṣeddart tis snat. Bulus dagi yettmeslay-d ɣef umdan i d-iɛacen tarmit ifazen i iɛeddan i ugama. Yenna-d: Ssneɣ yiwen n urgaz, 14 n yiseggasen aya, yettwarfed armi d igenni wis tlata, ur ẓriɣ ma s lǧetta-s, ur ẓriɣ ma yeffeɣ si lǧetta-s, lameɛna Illu yeẓra. Uqbel ad uɣaleɣ d abcir, lliɣ d amusnaw n tmeẓla. Yiwet n tikkelt yiwen ur yi-d-yesla mliḥ, iɣil nniɣ-d nekk d aseḥḥar, lameɛna mačči akka i tella. Yerna mazal tameẓla neɣ la logique deg-i. Yerna leɛqel-iw ameẓli yeqqar-d ma yella igenni wis tlata, ihi ilaq ad yili umezwaru d wis sin. Ur yezmir ad yili wis tlata ma ulac amezwaru d wis sin. Ma yella yigenni wis tlata am akka d-yenna Bulus, ihi ad ilin ma ulac akya tlata n yigenwan, yerna igenwan d asegwet. Aḍris nniḍen i wakken ad d-nwekked ayagi, tabrat i Ifasusiyen ixef 4, tiseddarin 9 akked 10. Yettmeslay-d ɣef wayen yeḍran gar lmut n Yasuɛ ɣef umidag akked ḥeggu-ines d walluy-ines s igenni. D acu i d lmeɛna-s yuli s igenni? Ma mačči d aṣubbu i iṣubb daɣen ɣer ddaw n tmurt, dagi yettmeslay-d ɣef Yasuɛ. D win i iṣubben, i yulin nnig n yigenwan, i wakken ad yeččar, ad yeččar kullec. Twalam di tneglizit yenna-d igenwan merra. Yerna ur nezmir ara ad nessexdem awal-agi merra ma yella ulac nnig tlata leḥwayeǧ. Ilaq ma ulac tlata. Kra n yiseggasen ar deffir lliɣ d anemhal n tesdawit n yiselmaden ifriqiyen di tmurt n Kinya. Yiwen seg inelmaden-inu yusa-d ar ɣur-i yenna-yi-d: "Merra imawlan-iw usan-d ad yi-ẓren." Nniɣ-as: "Fehmeɣ d acu i d-tqesdeḍ, lameɛna di tneglizit ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ merra ma yella snat leḥwayeǧ kan i yellan. Ilaq ma ulac ad ilint tlata." Ihi mi d-yenna Bulus belli Yasuɛ yuli nnig igenwan merra, yebɣa ad d-yini belli ma ulac akya llan tlata. Nekk i ttwaliɣ, lameɛna ad iqqim kan d ṛṛay-iw belli tlata kan i yellan. Aṭas n yemdanen iwumi ara teslem tikwal qqaren-d belli lliɣ deg igenni wis sebɛa. Ṛṛay-iw yelha ma ur tesxedmem ara awal-agi. Nekk ẓriɣ belli tanfalit-agi tusa-d si Leqran, taktubt n yinselmen. Ur cukkeɣ ara belli tebder-d tektabt iqedsen nnig n tlata n yigenwan. Ihi mi ara tferḥem mliḥ, yelha ad d-tinim lliɣ deg usigna wis tesɛa. Axaṭer taktabt iqedsen tenna-d belli llan waṭas n yisigna. Tura ad awen-d-fkeɣ ṛṛay-iw. Ayagi d ayen i yi-d-yettbanen i nekkini belli iṣeḥḥa, mačči mḥettem ad tamnem yis. Ɣas ur yi-twafqem ṛṛay, ad truḥem s igenwan. Ferḥet, yezmer ur yi-tettwafaqem ara. Umneɣ belli igenni-nni wis tlata i ɣer yuli wergaz-nni i yessen Bulus, d igenni n tnezduɣt akked tiltin n Yillu. Yenna-d belli dinna isla i imeslayen ur d-nettwaɛawad ara. D imeslayen n Yillu s yiman-is. Nekk ttwaliɣ belli igenni amezwaru d wagi i nettwali nnig-neɣ. Wis sin ilaq ad yili gar umezwaru akked wis tlata. Deg yiwen n umkan akka, gar lqaɛa-agi-nneɣ akked igenni anda yella Yillu, yella igenni wis sin. Tikkelt nniḍen, wagi d ṛṛay-iw kan. Aṭas n leḥwayeǧ di Tira Iqedsen akked termit-nneɣ i d-ittwekkiden ayagi. Ihi, gar-aneɣ akked Yillu tella tgelda n Cciṭan. Ttwaliɣ belli ayagi yesɛa assaɣ d wayen i d-nettidir di tudert-nneɣ. Umneɣ belli teslam i tenfalit-agi taẓallit yettɛeddayen. Iwacu imi tettɛedday? Cfiɣ di tazwara, mi akken i ttnadiɣ ɣef Yillu, am umdan werǧin t-nessin, i wazal n ssaɛa ttaɛraḍeɣ ad ẓẓalleɣ, meɛna awal ur t-id-nṭiqeɣ ara. Lliɣ ttnadiɣ-t s lḥir. Meɛna akken kra n lweqt yella d acu d-yeḍran. Tura mi ara ttmuquleɣ ɣer deffir, umneɣ belli imiren ɛeddaɣ i tezmert-nni n Cciṭan i yellan myal-inu, yerna mlaleɣ-d udem ar wudem akked Yasuɛ. Dɣa ayagi ibeddel yakk lewhi n tudert-iw. Ihi, ur ttaḍsat ara ɣef les pentecôtistes-nni i yeqqaren taẓallit-nni i yettɛeddayen, yezmer lḥal kra n wayen i xeddmen mačči d ayen yettqenniɛen, lameɛna tella tidet deg-s. Wagi d aḥric n umennuɣ-nneɣ di ṛṛuḥ. Akka kra n lweqt ad wen-d-fkeɣ kra n imedyaten. Lameɛna ma tebdiḍ tettarraḍ s lexbar belli tella tgelda gar-ak akked Yillu i yellan myal-inek, ayagi ad yefk lmeɛna i termitin n ṛṛuḥ i d-tettidireḍ, yerna ad k-isselmed timsirin di tẓallit. Bɣiɣ ad nruḥ tura ɣer tektabt n Danyil. Aṭas n leḥwayeǧ deg-s ara naf i yeɛnan aḥric-agi. Bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwet n tedyant di tudert n Danyil, i yumneɣ d akken tettmeslay-d ɣef imenzayen-agi i la wen-sselmadeɣ. Ixef i bɣiɣ ad d-nɣer si tektabt-agi d ixef wis 10. Yerna ma yella tebɣam, mi ara tesɛum lweqt weḥd-nwen, yelha mliḥ ad teɣrem ixef-agi s ttfaṣil. Lameɛna nekni imi ur nesɛi ara aṭas n lweqt, ur nezmir ara ad d-nɣer ixef-agi merra, ad d-sfehmeɣ kan d acu yeḍran. Deg yiwet n teswiɛt akka mi yemmed liman n Danyil, yeddem leqrar gar-as d yiman-is i wakken ad yuẓum 21 n wussan, yeɛni tlata n ledwar. Ayagi yuɣal semman-as tuẓumin n Danyil. Netta ur iḥeṛṛem ara iman-is si leṣnaf n lmaklat merra, lameɛna yella itett kan lmakla-nni i t-ilaqen, yerna yella ur itess ara ccrab, ur itess ara daɣen tissit-nni ɣlayen. Yiwet n tsuqilt tenna-d ur itett ara asegri neɣ dessert. Yerna yella yettnadi ɣef Yillu s lḥir, i wakken ad yefhem d acu i yettraǧun agdud n wat Isṛayil. Tlata n ssmanat netta yettẓalla, meɛna ulac d acu i d-yeḍran. Ayagi yessefham-d ayen akka i wen-ttmeslayeɣ. Taswiɛt kan, yiwen n umexluq n igenwan ifazen yerna yeččuren d tamannagt, yusa-d, yewwi-yas-d yid-s tiririt i tẓallit-is. Yerna deg wakken tilti n umexluq-agi teččur d tazmert, imeddukal-nni yellan d Danyil rewlen si tugdi. Dɣa Danyil yeqqim-d weḥd-s, yerna lǧetta-s tella teḍɛef, txuṣṣ-it tezmert. Yuɣal am wakken i yuɣal yimceggeɛ Yuḥenna, mbeɛd mi d-yeḥya Yasuɛ yerna yuli s igenni, dɣa yeɣli ɣer iḍarren-is am lmeyyet. Lameɛna lmelk-agi yusa-d s tririt i tẓallit-nni n Danyil. D Illu i t-id-iceggɛen. Tineqqiṭ iɣef bɣiɣ ad tekkiɣ, d akken ass amenzu mi yebda Danyil yettẓalla, yettuceggeɛ-d lmelk-nni. Lameɛna yewweḍ-d tlata n ssmanat mbeɛd, axaṭer deg ubrid-is si lɛerc n Yillu, almi d anda yella Danyil, iqubel tanmegla neɣ l'opposition n Cciṭan. Tanmegla i iqubel ur telli ara sɣur imdanen, axaṭer amdan ur yezmir ad iqabel lmelk am wagi. Mačči di lqaɛa i teḍra, mačči deg igenni n Yillu, teḍra deg umkan yellan gar igenni n Yillu akked lqaɛa. Umneɣ belli deg uḥric n tgelda n Cciṭan i teḍra. Tewwi-d ɣef lmelk-nni ad d-iɛeddi i tgelda-nni n Cciṭan, i wakken ad yizmir ad issewṣel tabrat-nni i s-d-ifka Yillu. Atah d acu i d-yenna. Netta ad d-yemmeslay ɣef kra akken n imexluqen, yiwen yettwasemma ageldun n Fares, wiyaḍ ttwasemman igelliden n Fares, mbeɛd ageldun n Yeɣriqiyen. Yerna mi ara tmuqlem ɣer wigi, ula d yiwen deg-sen ur yelli ara d amdan. Akken ma llan, d lmalayek. D lmalayek n Cciṭan i yellan xedmen-d tanmegla i lmelk-nni i d-yusan ɣer Danyil. Ǧǧet-iyi ad tekkiɣ ɣef lḥaǧa-agi yesɛan azal. Taẓallit-nni n Danyil tḥerrek yakk igenwan. Tḥerrek-d lmelk-nni n Yillu ad d-yas ar ɣur-s, tḥerrek-d daɣen tanmegla n lmalayek-nni n Cciṭan. Dɣa tewwi-d fell-as ad iẓẓal taẓallit yettɛeddayen. Tewwi-d fell-as ad iẓẓal 21 n wussan i wakken ad d-yeṭṭef tiririt. Ihi ay atmaten ɛzizen, mi ara tettẓallam ur tettaṭṭafem ara tiririt, ayagi mačči lmeɛna-ines d akken tettẓallam ɣef lḥaǧa iɣelḍen. Meɛna imi tettẓallam ɣef wayen iṣeḥḥan i tella tenmegla. Yerna yiwet si gar leḥwayeǧ ara nnadi ad tent-nwali di tedwilt-agi, d amek ara testɣelbeḍ ɣef tenmegla. Amek ara tẓalleḍ taẓallit ara izmiren ad tɛeddi? Amek ara testɣelbeḍ ɣef tzemmar-agi? Yelha, yyaw tura ad d-nwali d acu s-yenna lmelk-nni i Danyil. Di tseddarin 12 akked 13. Danyil 10:12-13. Yenna-yi-d, yeɛni lmelk-nni: Ur ttaggad a Danyil. Ass amezwaru-nni ideg tnudaḍ ad tfehmeḍ yerna ad tanzeḍ i Yillu-yik. Amek i yessanez iman-is? S tuẓumin, cfut ɣef wayagi. Tuẓumin d yiwen gar ttawilat swayes i nezmer ad nessanez iman-nneɣ zdat n Yillu. Ass amezwaru-nni ideg tnudaḍ ad tfehmeḍ yerna ad tanzeḍ i Yillu-yik, lehdur-ik ttwaqeblen-d, yerna ɣef ddemma n lehdur-ik i d-usiɣ s imeslayen nniḍen, Illu iceggeɛ-iyi-d ass-n amezwaru i tebdiḍ taẓallit. Ayɣer ur d-yewwiḍ ara? Mačči axaṭer amecwar si lɛerc n Yillu ɣer lqaɛa yettaṭṭaf 21 n wussan, mačči d ayagi. Taṣeddart 13, lḥakem n tgelda n Fares iqumer-iyi, iqumer-iyi 21 n wussan. D anwi d ageldun n tgelda n Fares? Yezmer lḥal d Cciṭan, neɣ mulac d lmalayek-ines i d-iceggeɛ Cciṭan i wakken ad ṭṭfen tagelda n Fares, yerna iswi-nsen i wakken ad snekmalen lmeqsud n Cciṭan u ad qamren lmeqsud n Yillu di tgelda n Fares. Asteqsi-inu, ayɣer i tesɛa tgelda n Fares annect-agi n wazal di lweqt-nni? Ma teɣram amezruy n Isṛayil, ad d-tafem rebɛa n tgeldiwin yettemsetbaɛen n wat leǧnas i yesleṭnen ɣef ugdud uday mbeɛd makken mi beɛden ɣef Yillu s uɣewweɣ yerna ttwanfan seg wakal-nsen. Tamezwarut d tagelda n Babilun i ten-yenfan, tagelda tis snat d tin n Fares, tin i yellan tesselṭen di lewqat-nni n Danyil, tis tlata d Iɣriqiyen, tis rebɛa d Iṛumaniyen. Yerna iswi n Yillu i talsa merra deg wegdud n wat Isṛayil i yella, axaṭer seg-sen kan i yezmer ad d-yas Lmasiḥ amsellek. Yerna imi iswi n Yillu di Isṛayil i yella, ula d tanemgla n Cciṭan di Isṛayil i tella. S imeslayen nniḍen, mi ara tiliḍ deg uɣawas n Yillu, imiren i tettiǧhid tnemgla n Cciṭan myal-inek. Yesɛa azal ad s-necfu i wayagi. Ihi, ayen i yebɣa Cciṭan ad t-yexdem, d akken ad yeǧǧ at Isṛayil ddaw tkelwa, yerna ur ttizmiren ara ad d-uɣalen ɣer wakal-nsen. Daymi Danyil yettẓalla i wakken at Isṛayil ad d-uɣalen ɣer tmurt-nsen. Ɣef wayagi, ageldun-nni n Cciṭan n tgelda n Fares iqumer-it. Ikemmel, lameɛna Mixayil, yiwen seg yimḍebbren imeqqranen, neɣ aqerru ɣef lmalayek, iruḥ-d iɛawen-iyi. Ihi, lmelk-agi, mačči weḥd-s kan i yesseɣleb. Tagi d tteswira ifazen mliḥ. Ihi, ayɣer i d-yusa Mixayil? D acu-t ccɣel mexṣuṣ n Mixayil si gar imeqqranen n lmalayek? Ccɣel-ines yesɛa azal mliḥ. Eǧǧ aḍad-ik di Danyil 10, teldiḍ-d di kra n lweqt Danyil 12, taṣeddart tamezwarut. Danyil 12:1. Di lweqt-nni ad d-yekker Mixayil, ameqqran n imeqqranen, yeɛni aqerru n lmalayek, win yettɛassan ɣef wegdud-ik. D anwa-t wegdud iɣef d-yettmeslay dagi? D agdud n Isṛayil. Ihi di yal lweqt ideg ara yili Mixayil di tlemmast n wegdud, tzemreḍ ad tetḥeqqeḍ belli at Isṛayil di tlemmast n umezruy n ddunit i llan, axaṭer ccɣel-ines mexṣuṣen d akken ad iɛass yerna ad iḥareb fell-asen, axaṭer Cciṭan yettɛaraḍ ad ten-ihudd, yerna am wakken teẓram ayagi yeḍra-d acḥal n tikkal. Ad d-nuɣal ɣer tektabt n Danyil, ixef 10, taṣeddart 13. Lmelk-nni ikemmel yenna-d: "Dɣa qqimeɣ dinna s igelliden n Fares." Igelliden dagi yusa-d d asegwet. Di lweqt-agi-nneɣ tura mačči akkagi i t-nessexdam. Imiren d ageldun i d lḥakem ameqqran, ma d agellid seddaw-as. Ad yili yiwen n ugeldun, ad ilin seddaw-as waṭas n yigelliden. D ayagi i d-nniɣ. D lḥekkam i yesɛan iḥricen akked idabuyen yemxallafen wa ɣef wa. D acu i d ccɣel n yigelliden-agi? Ulac tiririt di tektabt iqedsen. Nekkini ttwaliɣ, di lemtel ma neddem-d tamurt n Briṭanya, Cciṭan yesɛa ageldun ɣef Briṭanya, yerna ayagi ulac deg-s ccek. Ur sɛiɣ ara akk ccek deg wayagi. Yerna seddaw n ugeldun ameqqran, llan lḥekkam imecṭaḥ, Ahat mkul yiwen deg-sen yeṭṭef tamdint meqqren di Briṭanya. Am ubcir, nekk lemdeɣ s termit d akken ɣer yal tamdint ara awḍeɣ ttɛaraḍeɣ i wakken ad ferzeɣ d anta tazmert mexṣuṣen n Cciṭan i yesleṭnen ɣef temdint-nni. Yerna di tgelda n Faras llan waṭas n leǧnas yemxallafen. Yerna nekkini ttamneɣ belli tella tezmert n Cciṭan ɣef yal lǧens i yellan di tgelda-agi. Ma zemreɣ ad d-iniɣ ayagi mebla ma jerḥeɣ albaɛḍ, ttwaliɣ belli ayagi ttidiren-t les Indiens n tmurt n Marikan. Yerna ayagi d tawaɣit meqqren. Axaṭer lbarakat-nni merra n ṛṛuḥ akked cci i d-yettawḍen ɣer tmurt n Marikan, lameɛna les Indiens ur ten-tewwiḍ ula d yiwet deg-sent. Axaṭer nutni ɣerqen s telqayt di ssḥur. Yerna ttwaliɣ belli cciṭan-nni mexṣuṣen iwumi yettwanefk ccɣel, i wakken ad yeǧǧ les Indiens n tmurt n Marikan daymen di ṭṭlam akked tkelwa, mazal-it ar ass-agi d netta i yesleṭnen. Mazal nezmer ad d-nader aṭas n leǧnas nniḍen, lameɛna lweqt ur ɣ-d-ikeffi ara. Yerna mebla ccek di tgelda n Faras llant daɣen waṭas n ddyanat yemxalafen. Yerna nekk ttamneɣ belli yal ddyana, yal leɛbada d yal aselmed sɛan yakk lḥakem mexṣuṣen i ten-isseddayen. Ihi di tedyant-agi d lmelk n Yillu i d-immugren tanemgella sɣur terbaɛt n lmalayek n Cciṭan i t-iqumren i wakken ur d-ittas ara ɣer Danyil. Meɛna mi akken i d-yusa Mixayel yerna iɛawen-it-id, iɛedda, yewwi tabrat-is, yenna-yas i Danyil: "Aql-iyi ruḥeɣ-d, ad k-d-sfehmeɣ ayen ara d-yeḍrun d ugdud-ik ɣer zdat." Ad nkemmel ihi tura alamma d taseddart tis 20, ixef wis 10. Yenna-yi-d, yeɛni lmelk-nni: "Teẓriḍ tura acuɣer i d-ruḥeɣ ɣur-k? Aql-i ad uɣaleɣ ad nnaɣeɣ d umeqqran n Faras." S imeslayen nniḍen, ṭṭrad mgal ageldun n Faras mazal ur yekfi ara. D acu ara yeḍrun d tgelda n Faras mi ara nennaɣ d ugeldun-ines? Iban mliḥ d akken ad teɣli. Yerna d ayagi i yeḍran kra n lweqt ɣer zdat. Meɛna ur telli ara d tagelda taneggarut. Ikemmel lmelk-nni yenna-yas: "Nekk ad ruḥeɣ, ameqqran n Yawan neɣ la Grèce ad d-yas. D lḥakem-nni meqqren n Cciṭan n tgelda-nni i d-itteddun." Yerna ddaw leḥkem n Alexandre le Grand, tagelda-agi n Yuwan tesseɣleb ɣef tgelda n Faras yerna temḥeq-itt s lekmal. Ṭṭfen yerna sleṭnen ɣef waṭas n tmura di ddunit. Dɣa di 10 kan n yiseggasen, steɛmren di Lyunan deg umalu alammi d Lhend deg usamar. Rnan steɛmren daɣen ula d timura n wenẓul n yilel agrakal i d-ibeggnen tazmert-is meqqren di lɛesker. Lameɛna, yella umdan nniḍen. Yella ugeldun deffir-s. Ttwaliɣ dakken aṭas n tedyanin i yeḍran deg umezruy n talsa, akkagi kan i tzemreḍ ad tent-id-tesfehmeḍ akken ilaq. Sakin yenna-yas: "Ad k-id-xebbreɣ s wayen yuran deg udlis n tidet." S imeslayen nniḍen, usiɣ-d ad k-id-xebbreɣ s wayen d-nnant tira. Ayagi ad t-naf deg ixef-nni i d-itteddun. Yiwen ur yettɛawan deg yexṣimen-agi siwa Mixayil ameqqran-nwen. Sakin ikemmel lmelk-nni lhedṛa di tseddart tamezwarut n yixef-nni i d-itteddun. Deg useggas amezwaru n tgeldit n Daryus n Maday, netta iɛawen-iyi, isǧehd-iyi. Daryus d lḥakem amezwaru n Faras i yesɣelben ɣef tgelda n Babilun yerna imḥeq-itt. Dɣa yeṭṭef amkan-is. D Daryus akked Sirus i d-yusan mbeɛd-is i yeldin abrid i wat Isṛayil, i wakken ad bdun tuɣalin ɣer wakal-nsen. S yiwen n lmeɛna akka, lexṣara n Babilun, s ufus n lḥakem Daryus, tella d tarennawt di ṛṛuḥ, di lmeqsud n Yillu. Ɣef wayagi i s-yenna lmelk-nni belli d nekk i yesǧehden Daryus. I tikkelt nniḍen, ad nwali belli imdanen i yellan d lḥekkam yerna d imḍebbren, mačči d nutni i iqeddcen s yiman-nsen. Lameɛna tella deffir-sen tezmert n lmalayek ur d-nettban ara, ad tili n Yillu neɣ n Cciṭan. Lmalayek n Yillu sseǧhadent irgazen akked lḥekkam-nni i yesnekmalayen lmeqsud n Yillu di lqaɛa, ma d lmalayek n Cciṭan ttqamarent irgazen-agi. D tagi akk i d ssebba meqqren i f i ilaq ad ttẓallan imasiḥiyen ɣef lḥekkam n tmura-nsen. Yerna ma yella wamek, yerna ma yella wamek ad ḥebsen leqdic n lmalayek n Cciṭan, u ad serrḥen i leqdic n lmalayek n Yillu. Meɛna di teswiɛt yecban tagi, mmekti-d belli ulac d acu i d-yeḍran alamma i yeẓẓul Danyil. Ulac yakk lḥaǧa nniḍen i izemren ad ɣ-tefk afud ɣer tẓallit nnig n ubeggen-agi. Ɣas akken ayen ara d-iniɣ akka yessewham, lameɛna nekkini ttwaliɣ belli taẓallit n Danyil tella d yiwet gar tzemmar i yesǧehden lmelk-nni i wakken ad d-iɛeddi. Ihi ay atmaten tiyessetmatin, yezmer lḥal tḥeqrem ayen i tezmer ad texdem tẓallit-nwen. Ihi Cciṭan d mmi-s n lefjer yeɣli, yesbedd deg yigenwan tagelda ara yilin d taɣewwaɣt yerna ad txeddem tanmegla, yerna yeḥkem dinna ɣef lmalayek i iɣewwɣen am netta. Awal kan swayes i nezmer ad d-nweṣṣef Cciṭan akked wid yellan yid-s, d aɣewwaɣ. D iɣewwaɣen myal Illu. Tura, Cciṭan yesɛa daɣen, ma yella nezmer ad d-nini, iswiren yemxalafen n tgelda-ines di lqaɛa. Yerna daɣen awal swayes i nezmer ad d-nweṣṣef widak iɣef yeḥkem di lqaɛa, awal-agi d aɣewwaɣ. Ayagi ad t-nwali akken ilaq deg Ifasusiyen ixef wis 2. Tura ur d-nettmeslay ara ɣef tgelda n Cciṭan deg yigenwan, lameɛna ɣef widak-nni i iḥekkem dagi di lqaɛa. Ifasusiyen ixef wis 2, yerna imeslayen-agi ttwannan i yimasiḥiyen. Kenwi tellam temmutem di lmeɛṣiyat-nwen akked ddnubat-nwen. Dagi la d-yettweṣṣif imasiḥiyen uqbel ma yella ad d-asen ɣer Yillu yerna ad uɣalen d iqeddacen-is. Ideg tellam tleḥḥum zik akken yella lǧil n ddunit-agi, akken yella sselṭan n tezmert n lhawa. D anwa i d sselṭan n tezmert n lhawa? D Cciṭan. Ṛṛuḥ i ixeddmen tura di dderya tamɛaṣit. Acu n wawal i s ara d-nweṣṣef dderya tamɛaṣit? D iɣewwaɣen. Yal amdan aɣewwaɣ myal Illu, iban kan belli ad yetḥekkem deg-s Cciṭan, tfehmem? Mačči d arḥil kan ɣer tmezdayt i d ṣṣeḥ. Ilaq-ak ad teǧǧeḍ aɣewweɣ-inek myal Illu u ad tessanzeḍ iman-ik i Yasuɛ, dagini ara yebdu ubeddel i tudert-ik. Aṭas seg wid yettruḥun ar tmezdayt mazal-in d iɣewwaɣen. Yerna iɣewwaɣen yetḥekkim deg-sen Cciṭan. Ikemmel Bulus yenna-d di tseddart tis 3, nekni daɣen nettwaḥseb seg-sen. Yella win ur yi-iwufqen ara? Ẓriɣ kan yiwet n lḥaǧa belli akkagi lliɣ zik. Ulac yakk ccek anda lliɣ zik waqbel ma yella ad yi-d-yaf Yillu. Lliɣ d aɣewwaɣ di tgelda n iɣewwaɣen. Lliɣ ur ẓriɣ ara. Ɣileɣ ḥerceɣ mliḥ, yerna d win ineǧḥen. Ɣileɣ sɛiɣ tiririt i kullec. Armi ɣriɣ Tira Iqedsen i ẓriɣ belli ur sɛiɣ ara tiririt. Ur zmireɣ ad kecmeɣ deg wayagi, lameɛna bɣiɣ kan ad d-iniɣ, Bulus yenna-d nekni, yessedda-d iman-is d yimceggɛen nniḍen, akken ma nella merra nettwaḥsab seg-sen. D iɣewwaɣen yerna yetturar yis-neɣ Cciṭan, s yiwet akken n tezmert di ṛṛuḥ yerna ur nefhim ara ansi d-tusa, yerna d tazmert-agi i yellan tesselḥay-aɣ yerna nxeddem akken i d as-yehwa. Nekni daɣen nettwaḥseb seg-sen, nella nleḥḥu s ccehwat n tnefsit-nneɣ, nxeddem lebɣi n tnefsit akked ixemmimen-nneɣ. Gret tamawt ur d-yenni ara kan lebɣi n tnefsit. Ula d ixemmimen-nneɣ d iɣewwaɣen zdat Yillu alamma d asmi ara nsanez iman-nneɣ. Kra seg wid yeɣran d iɛdawen yetḥemmsen myal Illu. Sakin yenna-d deg idammen nella d arraw n wurrif, am wiyaḍ daɣen. Wagi d awṣaf ɣef yeswir aneggaru n tgelda n Cciṭan di lqaɛa. Talsa merra yellan di lqaɛa akken ma tella d taɣewwaɣt. Akken yebɣu yella lǧens-nsen neɣ ddiyana i ttabaɛen. Yerna skud akka mazal ur yunizen ara i Yasuɛ Lmasiḥ i d-isbedd Yillu d aqerru, ttwaḥesben d iɣewwaɣen yerna Cciṭan, s tezmert n Ṛṛuḥ, yetḥekkem deg-sen. Tella tefyirt di tseddarin-nni i d-neɣra i d-yenna Bulus i yesɛan mliḥ mliḥ azal, sselṭan n tezmert n lhawa. Ur ttɛeṭṭileɣ ara deg wayagi, lameɛna llan sin imeslayen di teɣriqit i yesɛan lmeɛna n lhawa. Yiwen d aer, iseg d-yekka wawal n lhawa, wayeḍ d Ethier seg i d-yekka wawal n igenni yeṣfan. Ur d-necliɛ ara seg imeslayen i d-yekkan seg-sen, lameɛna di tidet awal-agi n aer, lmeɛna-ines d lhawa n wadda i d-iqerben ɣer lqaɛa. Aethier, lmeɛna-ines d lhawa-nni ɛlayen. D anwa gar-asen i yettwasxedmen dagi? D lhawa-nni n wadda, s imeslayen nniḍen, Cciṭan yeḥkem ɣef lqaɛa. D wagi d amkan n leḥkem-is. Yella waṭas n unadi ɣef wayagi, xaṭer Taktabt Iqedsen tenna-d belli mi ara d-yuɣal Yasuɛ ad nemlil yid-s di lhawa. Anwa deg-sen? D lhawa n wadda. Ur nkeččem ara di ttfaṣil n wayagi, axaṭer aṭas n ṛṛay i yellan, yernu ur nesɛi ara lweqt. Ǧǧet-iyi kan ad wen-d-fkeɣ yiwet n tteswira i d-ijebbden tamuɣli ɣef Cciṭan, yezmer lḥal ur terrim ara ddehn-nwen ɣur-s di tektabt n Yub. Ixef 41. Ixef-agi s lekmal-ines ɣef yiwen n umexluq isem-is Lafɛa. D yiwen n ṣṣenf n lewḥuc n lebḥer. Ur nessin ara aṭas ɣef llafɛa-agi, lameɛna dɣa ixef kamel n tektabt iqedsen ad d-ittmeslay ɣef lweḥc n lebḥer? Ala, tidet d akken llafɛa-agi d tteswira i d-ittmettilen Cciṭan. Ma teɣram-tt s ttfaṣil ad twalim ayagi. Bɣiɣ kan ad wen-d-werriɣ d acu d-teqqar tseddart taneggarut. Yub 41:26. Kra yellan d lḥiwan iǧehden, ur ten-yeḥsib ara. Yerna d netta i d agellid n lḥiwan merra. Wagi d Cciṭan. D zzux i yewwin Cciṭan ad iɣewweɣ ɣef Yillu. Daymi mi ara yekcem zzux ar wul n umdan, ayagi yettawi-yaɣ i wakken ad itḥekkem deg-neɣ Cciṭan. Akken tebɣuḍ tiliḍ. Pentecôtiste, baptiste, catholique, ayagi ur yesɛi ara azal. Ayen yesɛan azal d amek i iga waddud n wulawen-nneɣ ɣer lǧiha n Yillu. Yerna ma yella ul-nneɣ ur iḍuɛ ara Illu yerna ur s-yuniz ara s tidet s Yasuɛ Lmasiḥ, ɣas ad nessexdem awalen n ddin icebḥen, wa nettak leṣnaf n yismawen yemxalafen, lameɛna di tidet, Cciṭan yetḥekkem deg-neɣ. Axaṭer d netta i d agellid ɣef wid merra yettzuxxun. Acḥal iberdan i teslam i uselmed ɣef zzux, ur yettarrat ara. Ttwaliɣ d akken tamezdayt ass-agi tefka azal i leḥwayeǧ timecṭaḥ. Kra n yiseggasen ar deffir mi lliɣ d ameksa n tmezdayt, lliɣ weɛreɣ yerna ttezzmeɣ aṭas widak yettkeyyifen. Ugur d akken di lweqt-nni ur nqebbel ara imdanen yettkeyyifen di tmezdayt. Lameɛna ur neqqar acemma i yergazen yettnaɣen d tlawin-nsen. Yerna lliɣ d bu sin wudmawen mi akken i s-ugiɣ i ilemẓi-nni ad yekki i tmezdayt axaṭer yettkeyyif, yerna ɛelmeɣ d akken di tmezdayt llan waṭas i yesɛan adduden akked wassaɣen n diri, d wecrik n ddunit-nsen. Teẓram, leḥwayeǧ-agi, akeyyef akked tissit n ccrab, cban ifurkawen n ttejra. Teẓram d acu i d aẓar? D aɣewweɣ. Yerna, di tazwara n Linǧil n Matta mi d-iqeddem lexbar n lxir, Yuḥenna Aɣeṭṭas yenna-d: "Attan tqabact thegga ar wacu? S iẓuran n ttjur." Ilaq ad nekkat ar iẓuran. Yelha, tura ɣer taggara bɣiɣ kan ad d-jemɛeɣ awal ɣef wayen yeɛnan lmeqsud n Cciṭan. Netta yesɛa lmeqsud mexṣuṣen. Yesɛa sin n lmeqsudat. Ad yesselṭen ɣef talsa s lekmal-is. Tecfam ɣef tefyirt-nni i yettwasxedmen deg Ifasusiyen 6:12, sslaṭen n ddunit n ṭṭlam. Lmeqsud wis sin d akken ad yettwaɛbed. Ilaq ad nefhem ayagi. Twalam, yeɛreḍ ad yeɛdel d Yillu, lameɛna ur yessaweḍ ara. Ɣas akken ur yeqḍiɛ ara layas. Yella yiwen n ttawil kan swayes i mazal-it yessutur ayagi. D acu-t? Mi ara s-tuɣal lɛibada. Axaṭer lɛibada d Illu kan i tt-yuklalen. Daymi mi ara d-yeṭṭef Cciṭan lɛibada, yeqqar: "Twalam, mazal-iyi d nekk i d Illu." Yerna mi ara tesneqdeḍ s tidet ayen i ixeddem Cciṭan, ad d-tafeḍ belli lmeqsud-is meqqren, d akken ad yettwaɛbed sɣur talsa merra. Yerna ṛṛay-iw nekkini ɛla ḥsab n iciriyen qrib mliḥ ad yaweḍ ɣer lmeqsud-is. Cciṭan d lmuluk-is deg igenwan, ttwaliɣ d nutni d iṛebbiten n lekteb. Iṛebbiten merra i s-ittamnen yerna iɛebden, leǧnas merra ur nessin ara Illu n tidet, d udmawen kan yemxalafen s ways i d-ittwaweṣṣef Cciṭan d lmuluk-is. Zeus, Hermes, Poseidon, iṛebbiten-nni merra n les Grecs i lliɣ ssneɣ, meɛna tura ur d-cliɛeɣ ara deg-sen, d ismawen kan yemxalafen n lmalayek n Cciṭan. Yerna mi ara tmuqleḍ ɣer tmettiyin merra n talsa, ad twaliḍ aṭas n yismawen, lameɛna timadin ɛedlent. Yerna mi ara ɛebden, d acu i ttɛebaden? Cciṭan d lmuluk-is. Yerna yella yiwen ubrid mexṣuṣen swayes i iseɛɛu assaɣ umdan amednub d tgelda n Cciṭan. Abrid-agi isem-is ssḥur. Yerna ayagi yella merra di tmettiyin ur nessin ara Illu s leṣnaf yemxalafen. Mi ara truḥeḍ ɣer tmettiyin i yellan ɛebdent iṛebbiten n lekteb, yerna mazal-int ar ass-a deg wayagi, s umata daymen ad d-tafeḍ argaz iwumi qqaren aseḥḥar. D ismawen yemxalafen s tutlayin yemxalafen, meɛna d yiwet n timmad, aseḥḥar-agi s yiwen n lmeɛna akka d lmuqeddem n Cciṭan. D netta i yessawaḍen imdanen i wakken ad sɛun assaɣ akked tgelda n Cciṭan. Ayɣer i bɣan ayagi? Llant snat n ssebbat, axaṭer ttagaden mliḥ ad d-yeɣḍel Cciṭan fell-asen tiwuɣa. Daymi iseflawen-nni merra i ttaken, ttaken-ten i wakken ad ddun di lebɣi i timmad-nni i yesɛan ṭṭbiɛa iweɛṛen. Tis snat, bɣan tazmert. Yerna ssḥur d ttawil i wakken ad sɛun tazmert-agi. Qqareɣ-asen i wid ittuceggɛen ɣer tmura tiberraniyin, ma ad truḥem ar Lhend neɣ ar Tefriqt, ur sen-qqaret ara Cciṭan mačči d tidet, axaṭer ẓran belli d tidet. Ccwaṭen d tidet, ssnen-ten akken ilaq. Ilaq-ak ad asen-tiniḍ, ccwaṭen d tidet, Yasuɛ d tidet, yerna netta yesseɣleb ɣef ccwaṭen. Yerna yefka-yaɣ tazmert ad ten-neɣleb. Ihi di taggara, ssḥur yettwaṭebbaqen am ddiyana, yettweṣṣif-d akken ilaq amdan i iɣewwɣen ɣef Yillu. Daymi d ssḥur i d ddiyana tamezwarut n umdan yeɣlin yerna teṭṭef merra talsa. Mačči d lḥaǧa ur nettwassen ara. Lḥaǧa taneggarut ara d-iniɣ yerna i yesɛan azal deg wussan-agi, ssḥur yuɣal-d aṭas ɣer tmettiyin-nneɣ. Kra n umkan i ɣer ara taweḍ tmasiḥit, ccwaṭen yellan dinna yettwaḥettem fell-asen ad uɣalen ɣer deffir, meɛna mazal ur ttwaɣelben ara s lekmal. Yerna qqaren tura d nnuba-nneɣ ad d-nuɣal.